sedang nirohan dan mampu membangkitkan semangat kawan dongan. Ya. Jadi alani unang saya tapaso mal madok si songoni. Alai saya tapaso mal mamadok hatan alabok. Hehe mau dongan. Porsuk pengulum sadario moro ringgas ho mulau-ulau hase ada hosugo. Dang na hehe iban mala songoni. Ido nama ngulu di bagasan ton di sialani ido perubahan hidup ini harus terjadi. Perubahan nguluan harus terjadi. Unang tapangasahon na dihita lau paheheb dongan itu salah. Ya. Ipatorang na di ibana lau paheheb dongan. Buido gabi salah. Ale patorang ma songon dia do perdalana asa boy gabe hasea ido na dingga ala ni ido nang dihamu uria ni tu hatta tarlumobi di na mangadopi pandemi COVID-10 siok kita nuai ya adong nababiar adong napagarang-garakon ya adong naso perduli ala nipati pandemi COVID-10 siya odo na terjadi di ngoluto ala ni asabui mago sahiti ikon masih pahihir doita ikon masih pasukunan di nataboto adong dongatta na homi hona COVID pandemi COVID-10 siya record dohita masih teleponan record dohita saling berkomunikasi manukun boha beritana songo dia keadaanna jalaahna ni depanna jalalau suhud masih tanya odo na perlu di dalam pandemi COVID-10 siyo jala disima hataridani hasadoni mololos gabe mabir dohita ala taboto dongat tahona COVID-10 sia martelepop tunasida pehita mabir tangnya tu sabbe ade ay godang dohala marmasker moloro telepon mabiri bana boy melalui sinyal manang pulsa ro COVID-10 sia setiap dalam naboy masuk sian sinyal COVID-10 sia inaruh do ale toptong mamar masker inaruh jadi alani di sana konadong perubahan total di kita nang dihamung uriah HKBP Nasare berjuang bersemangat di bagasan Kristus mulai sian naro hami saaro di bagas tikyon terus lockdown satok kido ni bereng bohimu piter lockdown kita muse jala di bagas tikyon sian opak minggu nasalpu saat tu dasa darion ruas ni huriat tanah hona COVID nunga opak puluh tolu halak na tartikting asing dope naso tartikting omma jadane alani mula pinang gajang lockdown di huriat tahun las dorhak kusi alana nahona naso tartikting ido na perlu si jaga otta nunga hipas manang naso hipas dope asa boto otta manang yakon nasida anggona tartikting nunga tatang yakon jadi alani ido rekod do hita manjagahon sudah maulo prediksiku 80% ngagudak kita ruason nahona ya apalagi klaster keluarga amattai inattai anakna hona ini sada presiden buruk naik kosi ubota pola pikirta pola kehidupan ya dang niripu
boy songonon na terjadi di kita. Ubay na ko sedado kita songonan ni Paulus. Sedama kita majagahon hai pasutta. Sedama kita manatap tujulu. Tu perdinggana lau memuji pasangapun buarni di bata. Saya diramote di batama kita salutna. Amin martangnya. Dinuji pinasangak maguarmu alai Jehovah di bata nami. Dina dipatari dahoko balgani wasomi dihami. Marhite diradoti jala diramotiho pernguluan nami saro di bagasat kion. Tung suara do marhahurangan sudah do sikop di beko di loko do hai pasot di loko do nanggugu dihami ganok mereseda-seda terlumobi hataridam ni wasom dinahui dahami nungatorok be ruas ni huriam namalum disiala ni panahit pandemi COVID-19 yai ramoti jalaradoti mahahi pason nasida saluhutna pasu-pasu manang pernguluan ni nasida asa tung denggan musai merdala asa rap dohot hami nasida mamuji pasang pungwar mendapat yai di bagas coromon di huriam nahina holongan ni rohanani jalara moti manang akar ruas ni huriam natongon berjuang menghadapi panahit pandemi COVID-19 di bagasan tikion jala suang somoni dia kagowar naung tersurat di tikting akar ruas ni huriam ramoti ali Tuhan terlumobi dina hubege hami jala dina makatai hami rap dohot amanami siregar buru manur pihak bepenasida di atas pedoman pola sahak rodi impus ala ni panahit COVID-19 yai tarilu-ilu do nasida dina makatai rap dohot hami ali Tuhan dilungun ni rohanai disihol ni rohanai naing manian marpungu hami mamuji pasang ponggor menabadie alaidang tarbain saluhut nai ala ni sahiti uban nai lehon gugu suruh nang todim todi perbadiai dinasida pada usudia karumang na mangarsahi na patubuhon lungon ni roha luas ma kami mariaya marulubulub pasang apong warmu na badiyay ramoti ak kaubat na pinangan ni nasida nang akaruas ni huriam na mangadopi pandemi COVID-19 asa tung margogo nasida di jalo nasida hamamalum ni saiti marhiti ak kaubat nang pangubati na mangubati nasida patubu manang holong ni roha dihami ganuk marsada-sada holong na masitangyan holong na masihahehean asa tung hehe parmuluan namin sa to di ujung na puhamola teok kami do isaluhut ulaw ni akaruas ni huriam naung dipasu-pasuho jala dipasahat akaruas ni huriam do akapilian na pilihan minggu bila bulanan nang pilihan na asing perpuluhan amolateo ramotima ngulu ni nasida pasu-pasu naniula ni tangan nasida asa markorhon na dinggan
di nguluna, di keluargana, nang diaka nani haholongan ni rohana. Luas mahami mangulu di bagasan serep ni roha, di hamoraon na pinasahak murihami. Ima hai pasu haguguun, nahu perhasiak kami salilingut, gabe marparbue doho denggan ngulu nami kenuk marsada-sada. Upa sahat kami ma saluhut na tuho ali Tuhan. Dongani mami kinalahom manalpuhon saluhut akka nahurang denggan nahu adu pihami di bagas atikyon. Asa tubuh perdengganan dihami sama hami na masih hakolongan di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami. Amin. Marete mahita lasuhut papungu pilihan. Gir-gir mahamu menunggu sude nahu nabiku maju adobe dihatani Odo haroroan ni saluhut silelehon nadinggan dot naso libasa na maulus upasat hami masian nanilon mi tu hami pilan nami tuho say jalo may gabi wap na husus di jolo pasu may jalaramoti asahu parasyak kami pilanon pati bulo narajom mo di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion buhay marohanami marhite-hite todim. Asalam hutad dahami godang ni silahon lehon mi Tuhan. Asalam girgir hami mandok mau liate tuho merhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Aliaman amin adi bono kicang, sai pinarbadia magwarmo, sai Roma harajon, sai saat malomo ni roham di motongon songon adi bono kicang. Lehon matu hami sadaron hangoluan siap hari. Sesa madosa nami songopan esa nami di dosa nidongan, kamar dosa Tuhan.
hunang hami togion tu pangunjunan, palua mahami siat panago. Hai ho, nona puna araja, pasu-pasu siang Tuhan. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatamaho. Di sodakon Tuhan debatama bohina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan debatama bohina tuho jala di pasar hom madamena tu tondim. Selamat hari Minggu, semangat sehat madihita, salutna. Horas.